What is your comment on the current economic situation in the country? Very bad. Very bad. It's very bad, and I'm not saying this to attack our president. I'm not attacking him, and he knows that I wish him well. I wish him, I wish him to do well, but the situation is bad. Okay? Is bad and worse similar? Yeah, let's say worse. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Mwaswera banji ya Malawi nonse konse kumene muri. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM program kapena Nyamata uja wa Nkhanga Zaona. Ndabwera chikao cha kumadzulo ndi nkhani ya Nkhanga Zaona. Nkhani imene ndabwera nayo ndi nkhani ya Abushiri. Amalawi nthawi zonse ife Nkhanga Zaona timaonera patali ndipo timabwera ndi kuwauza anthu zimene zikuchitika ndi zimene zichitike kusogoloko. Zikamachitika anthu azizanena kuti onena analipo koma kusamva kunali mkutu mwanga. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. Takhala tikumva, takhala tikuuzidwa, lero Limpopo FM tikufuna Amalawi tikuzeni. Kodi china chitika ndi chani kuti Abushiri achoke ku South Africa? Abushiri kuti achoke ku South Africa ndi chifukwa cha milandu imene anali nayo pakati pa iwo ndi boma la South Africa. Ndikufuna mundimvesere bwinobwino kumene ndikupitaso kumapetoko. Ndikufuna mundimvesere bwinobwino. Ena akhala kuneli ya Ntanyo ngani ya Bushiri osakambapo kanthu. Ayi, Bushiri ndi munthu ngati mene ndilirine. Tenereka tikambe anthu azizwa chona chenicheni chimene chikuchitika ndi chani. Umuntu uzikhala pasogolo, zina zonse zizikhala mbuyo. Muchina chilichonse chimene timapanga ifeyo anthu obadwa, umuntu uzikhala patsogolo. Amalawi Abushiri anali ndi milandu kapena kuti ali ndi milandu ndi boma la South Africa. Koma zinatheka kupezeka zonoti akafika ku Malawi. Boma la Malawi ndi limene linachita arrange kunena kuti Abushiri achosedwe kumene kuja. Ndipo amapanga zimenezi anali Achakwera ndi Richard Chimwendo Banda. Ndipo Richard Chimwendo Banda anapanga chotheka ndi kupeza anyamata ku Mangochi amene anaendesa Bushiri kukafika ku Malawi. Aliyense anamva kuti zinakhala chonchi. Tufuna tikumbusani. Tufuna tione kuti kumapeto kwa nkhaniku tikufuna tibwere pati. Abushiri anafika ku Malawi. Panali mgwirizano pakati pa anthuwa. The same Richard Chimwendo amapita ku nyumba kwa malemu Achilima ndikumaka auza kunena kuti bwana inuyo 2025 mukhala mtsogoleri wa dziko la Malawi ndipo tipanga chotheka kuti inuyo malinga ndi mgwirizano zizatheke. Tsoka ilo amalemu Chilima kulibe akanandichitira umboni kunena kuti mkuluyi ndimakumana naye ndipo amandilimbisa mtima. Lelo the same Chimwendo akuyenda chozemba ndikumaka kumana ndi Abushiri chifukwa cha zimene zachitikazi. Muone kumene tikuchokera. Anamtenga kucha kumbweresa ku Malawi. Lelo mwewa akufuna amtenge Bushiri ampereke ku dziko lija la ku South Africa. Amalawi chimene ndikufuna mutisatire ndipo muone kunena kuti kuipa kwa anthuwa.
anthu wa olo utapangira chabwino cha mtundu wanji IMCP saza tokoza. Lero achimwendo akuzemba nkumaka kumana ndi Bushiri yomwe zanali anauti amanga ampasa 30 days ndendi kupereka utenga kwa Abushiri. Richard Chimwendo Banda akupeperesana siku limene muzizindikira kuti Richard Chimwendo Banda wandipeperesa muli kundende pali ma program amene akupangika boma la South Africa ndi boma la Malawi kuti mwanjira ina iliyonse Abushiri mukuyenereka kutengedwa kupita ku South Africa. Ndipo njira imene aikonza muzatutumusidwa masiku 30 amenewa akatha muzaitanidwa ku ofesi ina kuti mukufunika ku ofesi. Ndipo nthawi imene inuyo musikapanga apiru sankhani imeneyi kuti musapite ku South Africa, siku musizapanga inu apiru usiku wa siku limenero ndi limene inu Abushiri muzanyamulidwe kuchoka ku Malawi kumapita ku South Africa. Izi ndi zimene akukukonzerani pasipasipa. Ma meeting onse amene akhala akuchitika ndi ma meeting amene akufuna kukuzizirisani mtima, akufuna kukupeperesani. So Mr. Bushiri, Shepherd Bushiri prophet pakuyeneresa kuti musamalise pali asilikali achitetezo amene akhala akumakuimbira ni phone pamene Abushiri mukututumuka kunena kuti who is Comrade Ntanywa, pali achitetezo amene akhala akukuimbirani phone. You need to be careful with anthu achitetezo amene akukuimbirani phone. Kuli chiwembu chachikulu chimene mwakonzeredwa. Ndikunena kuti choyambirira tizikhala ndi umunthu, zinazo zizibwera patsogolo. Ine ndabwera ndi umunthu kufuna kulongosola zimene zikuchitika. Abushiri muone kuti kodi muzikonzekeresa bwanji, kodi zikhale bwanji pa umoyo wanu, chifukwa china chilichonse chikusonyeza kuti chili m'malo. Pamene anthu akubwera ena kukudyerani ndalama, nthawi yomweyo akudyaso ndalama ku boma la ku South Africa. Ndikuyankhula pano alonjezedwa kunena kuti inu mukangotengedwa kupita ku South Africa, boma la South Africa liyathandiza IMCP kuti mwina awineso chisankho. So Amalawi chimene ndingakuuzeni ndichonena kuti tiyeni maso athu tiziona kodi chikuchitika ndi chani cha Shepherd Bushiri, koma pasipa pakuyenda zambiri. This is Comrade Ntanywa, Parimpopo FM. Ndimafuna ndingokupasani pikicha yoti muziwe kunena kuti pali anthu ene ake ukhoza kuachitira zinthu zabwino koma sangayamike. Muganize Richard Chimwendo Banda akayankhula pa msonkhano akulimbana ndi presidential advisor Amartha Kwataine kunena kuti kulibe munthu amene angaime independent ngati mwakhuta mwadya nyemba zimenezo kumene koko. Inu Abushiri mukhalenda ngati munthu akukwanisa kulimbana ndi munthu wa muchipanimo. Lero ankaka ali kuti anagwera munkaka, munagwera njenje. Ndipo kunali meeting kumene kunali Steve Kayunu, Ezekiel Chingoma, Amwanga komanso Richard Chimwendo, kumene tu amakambirana ngani za Abushiri zonena kuti tipanga bwanji kuti timtumize munthuyi ku South Africa. So Abushiri utenga ndi umenewo, musakhulupirire munthu ina aliyense, pangani
kuti zinthu zimene mukuona kuti inuyo zikuthandizeni kamuganiza zokangozipereka nokha kamuganiza za mtundu wanji undutenga umene uchoka kuli Mpopo ndi Comrade Mtsanyiwa. Ndimafuna ndipite ku Machinga kumene ndifuna kupempha chipani cha UDF. Pacha ine ndikayankhula za UDF anthu amatukwana. Sopano ili ndi pempho chabe kwa zisogoleri a UDF. Ku constituency kumene kukuyimira Jolobala, kumene kukuyimira Izita Andeja, kumene kukuyimira Jangia, komanso kumene kukuyimira Mustafa Pongolani. Timafuna tipemphe kunena kuti ngati ndikotheka apaseni anthu mpata apikisane, wowina awine, woluza aluze, muzipita ndi chisogolo. UDF ndi chipani chimene chinabweretsa democracy. Tikumva manong'onong'o ndi mphekesera. Tikumva manong'onong'o ndi mphekesera kunena kuti ma constituency amenewa awiriwa zikukhala ngati kuti anthu sakufuna kuti kukhale ma primary, kuli ma delays chifukwa chonoti alipo anthu amene akufunika kuti angopita. Ndiye ndimafuna ndingopempha azisogoleri ku UDF kanda president a UDF mwina nkhani simukuidziwa kamukuidziwa ngati chipani chimene chinabweretsa democracy ku Malawi apaseni anthu mpata apikisane, wowina awine, woluza aluze, aziona kuti kodi ndipanga bwanji. Ndimanena nthawi zonse kunena kuti anthu amene amafunika ku constituency ndi anthu amene anthu akuwakonda pazifukwa. Koma ngati tikakamize munthu kuti apitirire kukhala MP, pamene anthu akuderako chifatu zimatheka anthu akudera munthu uja sakumfuna, koma ifeyo ngati achipani munthu uja tikumfuna. Tiyeni ngati tikumuona munthu uja ndofunika, ngati angaluze ma primary elections, njira yachidule ndikumpasa ntchito ina kuti azithandizira ku chipani kuja. Koma tiyeni tipereke ufulu kuti anthu apikisane. This is Comrade Mtsanyiwa, Pari Mpopo FM. Pali chikhalidwe choyipa chimene makolo ena tikakhala zonoti tasala ndi ana amasiye timafuna tiziazuza. Kumulanje mmuzi wina wa Motiwa kumene kukuli mayi ena amene akuchitira nkhaza mwana wa akulu awo. Akulu awo anamwalira, choncho akumuchitira nkhaza mwanayi. Mapeto ake mwanayi akapanga chinthu akumamuwuza kuti bwanji osanyamuka kumene kuli amayi ako. Mayi a mwanayi anamwalira, sikufuna kwawo kuti amwalire, mwina anadwala kapena china chake chinachitika, kapena tinene kuti inuyo ang'ono awo amayi amenewo ndi amene munaapha ndi cholinga chonoti muzisazuza mwanayi. Ndi kumuzi kwa Motiwa kuli mayi wina ake amene akuzuza mwana wamasiye. Afumu tikufuna mutithangatire mmuzi mwanu kwa Motiwa kukuchitika zimenezi, mutithandizire kunena kuti mayi ameneyi mupuitanire ku bwalo zimene akupanga sizabwino. Aganizire iyeyi atamwalira anake ena nkumaza azuza, azava bwanji mkati mwa mtima mwake.
Tieni tikamalimbana ntchito tilembane ntchito malinga ndi maphunziro athu. Izi zomangokokera ndi zimene taona ku ame agula ndege ziwiri, ku ame kwagulidwa ndege ziwiri. Tsoka ilo amalawi ndege ziwiri zimenezi zakhala zaka 15 zisakuyenda. Mundimvese ndege chinthu chimene chizuluka mwamba mawa kukachitikaso ngozi tizizanena zonena kuti yayi ndege izicha zinali kale ndi mavuto pamene timazigula. Lero boma lagula ndege ziwiri. Ndege ziwiri zimenezi zakhala zaka 15 zisakugwira ntchito. Zaka 15 zisakugwira ntchito. Amalawi akazigula ndipo pokazigula azigula pa mtengo wodula kukhala ngati kuti akugula chinthu cha nyuwani. Chifukwa chani? Utsogoleri umene tili nawo ku ame ndi ofoira. Chifukwa tinalembedwa ntchito kuti tichite benefit zinthu zina. Kumene tikukuli anjalali achatu anapezeka nawo mu ndege ya Chilima pachatu phewa lawo sakupeza bwino pachana apanga ujeni operation. Ndi mafuna ndiyankhule kunena kuti boma la Malawi lagula ndege ziwiri pa mtengo wodula kwambiri, ndalama zimene zikanatha kuthandiza dziko la Malawi. Olo akanatha kungogula ndege imodzi koma yabwino, koma chifukwa chofuna kuba kwabera amalawi ndi agula ndege ziwiri. Koma ndegezo tikunena pano sizikuyendaso, popita kumene koso sanapiteso ndi technician. The whole government kukagula ndege zimene sizikuyenda. The whole government kukagula ndege zimene sizikuyenda. Chimodzimodzi kupita ku shopu kukagula toy wa bread amene mukapita ku nyumba simukacheka ndi kudya. Zimene zachitikapo kugula chinthu chimene sichikuziwika kuti chili ndi umoyo kapena chilibe umoyo. Nde mukamakhala kunjaku Malawi muzidziwa kunena kuti boma la Malawi lakagula ndege ziwiri za ku ame, koma ndegezo zakhala zaka 15 zisakuyenda. Ndekha chimene amakagulira ndi chani? Comrade Mtanyiwa on Limpopo FM muli banja Patton muli banja Njalali, ndili ndi nkhani zanu pa table. Ndinapita kudowa kumeneko kunali kumvera. Nditafika kumeneko ndi masakasaka shuga chifukwa ndimapita kuona nzanga wina ndendata ndigule shuga. Kupita ku chipiku kukapeza shuga kulibe. Kufufuza chikuchitika ndi chani? Akuti pali wholesale ina pano imene mwini wake ndi Timbuzi Wholesale. Timbuzi Wholesale pamvera amene akumapita ku chipikuko ndikukantenga shuga yense ndikumuyika mu wholesale mwawo. Kumeneku akugulisa shuga paketi 5,000. Constituency imeneyi ya Richard Chimwendo Panda. Sugar 5,000. Member of Parliament Richard Chimwendo Panda. Wamkulu wa kuchipani cha MCP Richard Chimwendo Panda. Kudela la kwawo sugar 5,000. Ino andu akudowa, andu akumvera, mukataye nthawi yanu ndikumanena kuti boma ndilomwe la 5,000 paketi ya sugar. Sugar yense akutera kuti Timbuzi Wholesale amene akuchoka ku Shopija ku ntchito kwa bwana akale. Limpopo ndi Comrade Mtanyiwa.
Pomaliza pari Limpopo FM tisiyane motere Daliso Kabambe akhala kupereka ndalama kwa azintolangani osiyanasiyana kuti aziyankhula zabwino za Daliso Kabambe ndicho linga chonena kuti 2025 Adaliso Kabambe azakhale president. TNT yankhule mfundo tisatenge ndrama kwa apasa anthu kuti asokoneze zochitika. Tiyankhule fundo zathu zimene tiyankhule ife achipani ndi zimene ziyapange Amalawi kuti akativotere. Munali ndine pa Limpopo chigawo cha kumadzulo Comrade Mtsanyiwa. Malaimu unasitiwapa Ibonga dilidate Idapa jifanya mbendera itene Chikanga wa mayo mayo Chikanga wa mayo mayo Chikanga wa mayo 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 bango chikanga Chikanga